ütlemata hea meel teie ees olla, et mina itsas olen ka suhteliselt uus inimene. Septembrist alustasin tööd juhatuse liikmena, aga see maja on hästi meelt mööda. See on tegelikult minu esimene töökoht, Kybernetika Instituut. Kui ma sain süsteeminseneri diplomi, siis ma töötasin siin professor Enda Ugu juures tarkvaraarendus osakonnas. Kõlgi minu projekt oli rauaprojekt, tegelesin graafilise tööjaama projekteerimisega. Digipööratud kool, aga hakkan natukene kaugemalt pihta. See, millega me haldusalas tegeleme, on ühtepidi hästi huvitav, ehk et kui me räägime haldusala asutustest, näiteks Innove, Archimedes, kõik, keda finantseeritakse Haridusministeeriumi eelarvest ja kõik, kes tegelevad IT-ga, et need asutused on justkui osa riigi infosüsteemist ja me räägime siis avalike teenuste arendamisest. Teine osa meist, kes me siin täna koos oleme, vastutame selle eest, et koolides oleks IKT-d kasutatud mõistlikul viisil ja meil oleks toetatud õppeprotsess sellisel moel, et me tõepoolest IKT-ga võimendame. Et nüüd ühelt poolt ma julgen väita, et IKT isenesest ei tähenda midagi. Et IT on meil ikka millegi olulise või millegi mingisuguse väärtuse loomiseks vaja. Ja sellepärast ma kasutan küll E-akadeemia slaide siin, mis ma omal ajal seda tegin, et näidata, et kuidas meil siis riigis IT-koordineerimine põhimõtteliselt käib ja kuidas seda infoühiskonda siis nagu ehitatakse. Et siin on neli hästi olulist suunda, loomulikult ikka räägime strateegiast, organisatsioonist, avalikest teenustest ja tehnoloogiatest. Ja see, millele ma tahaks nagu tähelepanu oma ettekandest täna nagu rõhutada, on paar sõna räägin, et mis iseärasused siis selles avalikus teenuste arendamises on ja loomulikult õpetamine ja õppimine on ka avalik teenus ja samamoodi ka siis hallatavate asutuste teenuste pakkumine ühiskonnale kui ka koolidele on hästi oluline ja siis natukene ka siis tehnoloogias. Nüüd organisatsiooni poole pealt ja koordineerimise poole pealt on meil riigis täna hästi tore situatsioon, et MKM teadupärast kogu selle IKT arendamist, infoühiskonna arendamist riigis veab. Ja Siim Sikkut asekantslerina on oma meeskonda toonud hästi tublid ja teotahtelised väga aktiivsed noored insenerid. On meil riigi IT-arhitekt, on see Veiko Vahe, kes ajab hästi jõuliselt mikroteenuste rida ja Ott Pelsberg, kes siis on riigi nii-öelda andmepealik või andmeofitser, kes siis räägib sellest, et me olemasolevaid andmeid võimalikult nutikalt ja targalt kasutame. Ja selle taustal on üks päris huvitav initsiatiiv, mis käib, mida küll nüüd Smith veab praegu hetkel, on siis, et proovime, nii-öelda, et kutsume siis riigi infosüsteemi, haldussüsteemi teiseks tulemiseks, ehk et proovime siis ka IT-vahenditega kogu riigi infosüsteemi nagu ära kirjeldada, need andmemudelid teha, et me saaksime rääkida AI-st, et me saaksime rääkida mikroteenustest, et me saaksime rääkida ka siis tegelikust koos võimest. Et see on nagu see teine põlgun, mis sinna peale kasvab. Et see on hästi huvitavad tegevused, et kõigil soovitan pilku peal hoida sellel, mida siis Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumis tehakse ja see on hästi huvitavad üritused, on need siis IT-juhtide päevade raames või siis ka need on selle riigi infosüsteemi, haldussüsteemi arendamised või need AI arenduse töötoad, et kindlasti kui vähegi mahti on, lööge kaasa. Et tõesti tore, mis toimub. Nüüd paar sõna siis
see on noh, natukene ka minu mantra, et iseenesest ma olen 16 aastat riigis töötanud, nii Riias, MKM-is, Smithis ja siis Itsas haridusvaldkonnas. Ja üks probleem, mis olemuslikult vajab lahendust, on selle taga, et kuidas me neid avalike teenuseid siis ikkagi nagu arendame. Ja milles see probleem seisneb? On ühtepidi natukene ka selles, et kuidas me siis oma riigis nagu toimetame. Et avalikus sektoris on suhteliselt selge, et kui meil mingi probleem on ja me tahame siin selle probleemile lahendust leida, siis ta paraku peab olema kuidagi moodi reguleeritud. Ja kogu see tegevus hakkab pihta nagu õigusaktist. Et kõigepealt kirjeldatakse õigusakt, õigusaktis öeldakse siis, pannakse paika, et nüüd on siis organisatsioon, kes sellega peaks tegelema, annetakse volitused, tekib protsess ja siis seal tekib see avalik teenus. Ja paraku, mis nagu juhtub, on see, et nüüd kui me tahame sellisel moel tekinud teenust, avaliku teenust IKT-ga võimendada, siis lokaalsest vaates IT-arenduse protsess on midagi sarnast, kus me võtame ainult siis selle juba loodud organisatsiooni protsessi, teeme tellimused, proovime nüüd seda natuke IKT-ga toetada, siis tegib IKT-teenus, mis seda avaliku teenust toetab. Ehk et arendusprojektid on suhteliselt lokaalsest vaatest ja me ei esitagi küsimust, et kas see viis, kuidas me seda ülesannet üldse tahame lahendada, kas ta on nagu asjakohane. Ja mina väidan, ja seda ka nüüd, kui me räägime digipööratud koolist, et kõigepealt me peaksime üles otsima, mis on see olemuslik probleem, mida me tahame lahendada ja kuidas IKT võimaldab seda lahendada. Mis tähendab, et hästi oluline on rääkida avaliku teenuse siis analüüsist IKT kasutamise ja nüüd kontseptsiooni loomisest, ehk et me räägime ka äriarhitektuurist. Et selle juurde ma tulen oma ettekande lõpus ka tagasi, et kuidas me siis riigi üleselt riigi infosüsteemi arhitektuuri natuke tüünime ja kuidas me teeme seda siis haridusvaldkond. Mis tähendab, et enne kui me üleüldse hakkaksime ühte või teist IKT lahendust nagu kasutama, just selles tähenduses, et me seda äriprotsessi tahame nagu võimendada, on meil asjakohane nagu aru saada, mis on see probleem, mida me tegelikult lahendame. Mis on see õppimises ja õpetamises tegelik probleem, kus meil IKT abi vaja on. Loomulikult need valdav osa nende süsteemidest, mida ka HITSA haldab ja mida meie head partnerid erasektoris haldavad, nad on tulnud sellest, et me võtame jälle selle ühe sama funksiooni, noh näiteks, kuidas õppiinfosüsteemid on tekinud. Aga lihtsalt, et tööd on vaja korraldada, kes seda paperi peal ikka viitsib, võtame selle protsessi ette, paneme ta nagu kompiutrisse ja saame päris laheda lahendus. Aga see on see koht, kus me nagu jääme nagu siis pidama. Sest see, saati aru, on tulnud selle õppetöö korraldaja vaatest on tekinud see infosüsteem. Aga kui me küsime, mis on see, mida on vaja õpilasel, kui me tahame personaalselt õpilada, mida on meil vaja õpetaja, mida on vaja lapsevana, siis jah, loomulikult teeme sinna väiksed funksioonid juurde, saavad nemad ka ühteist. Aga kui me täna vaatame neid applikatsioone, kuidas tehakse, kui me vaatame mikroteenuseid, kui me vaatame neid liideseid koosmõneid, siis need võimalused neid teenuseid pakkuda on sootuks avaram. Mis tähendab, et me peaksime neid protsesse natukene põhjalikumalt analüüsi. Ehk, millest ma räägin sellest, et nüüd avaliku teenuse arendamise ulatus tervikvaates, et just kui peaks siis selle tänase protsessi võib-olla risti, no ei tea, siis kas pea peale pöörama või võib-olla oks jalgide peale pöörama. Ehk et esimene asi, kui me leiame selle probleemi, me tahame lahendada IKT-ga haridusvaldkonnas, ükskõik valdusala asutustes, siis vaatame, mis on see vajadus, kellel, kus on need andmed, kuidas me need andmed kätte saame, kui need andmed on meil olemas, mihuke peaks siis olema see protsess, et me neid asju saame kasutada ja lõpuks, milline peaks olema siis õigusakt, et kõik oleks ka õiguse järgi normaalselt tehtud. Ja see on see muutus ja mis me oleme nagu tähele pandud, et kõik need kohad, kus me niimoodi teeme, on ju see efekt, mis me saame oluliselt suurem kui see, kui me nii-öelda olemasolevad, lahvabandage väljendust, paveripõhist tehnoloogiat lihtsalt arvutis kopeerime, siis see efekt, noh, kindlasti on olemas, aga ta on oluliselt väiksem, kui me leiame üles olemusliku probleemi ja IKT tõepoolest kasutame kui võimendaja.
Nüüd digipööratud kooli juurde, millest me räägime, et siin on kolm omavahel hästi tihedalt seotud teemat, aga mida siis käsitlemisel on asjakohane vast eristada. Üks teema on see, et kuidas me tõepoolest siis IKT-d rakendame õppimise ja õpetamise võimendajana ja võimaldajana. Ehk see on nüüd see, et üles leida, kuidas me tõepoolest selle õppimise protsessi IKT-ga saaksime teha selliseks, et tõepoolest meie ühiskonnas igast inimese käest me saaksime kätte kõik, mis sealt võtta annab. Ja tegelikult natuke rohkem ka. Ja teine mõõde, mis seal on võimalikult kiiresti. Sest oleme ju tähelepanud, et mida me teeme, et tänasel päeval nii-öelda selle paperpliiats rohune tehnoloogia paradigmas on täiesti asjakohaline ratsionaalne klasside kaupa õpilasi liigutada mingis ajaühikus ühes kohas teis. Nüüd kui me mõtleme personaalse õppe peale ja mõtleme nende võimaluste peale, siis tegelikult seda vajadust enam ei ole. Aga see natukene hirmutab. See tähendab, et peaksime nüüd protsessiga natuke teistmoodi ümber mõtlema. Siis hästi oluline teema on üks digipädevuste arendamine. Ja see on kõik asi, et mida ühtepidi nagu väga raske on nagu õpetada. Et see tekib kuidagi moodi. Ma käisin ühes koolis ja seda ma olen rääkinud, aga minul see nii ja näide oli, et õpetati lastele e-mailide saatmist. Kõik kuulasid, õpetati just räägitada e-mailide saata, vormistada. Ja siis miks üks tüdruk tegi? Üks tüdruk, kui ma vaatasin Messengeri peal dokid midagi. Mis ta doksis? Ema küsis, mis te teete? Ja see doksis. Õpime, kuidas kiirelt suhelda. et mõnes mõttes tekib see, et kas meil on üldse võimalik, kui see areng on nii pööraselt kiire, midagi teha sellisel moel, nagu me siiamaani oleme harjunud tegema. Ja omaette teema on siis informaatika teadmiste oskuste õpetamine ja siin me räägime sellest, kus tõepoolest me oskame probleeme lahendada, me oskame IKT-ga nagu näha ja seda uut innovatsiooni maailma tuua. Ehk et jällegi need kaks asja lähevad nagu kokku, ühtepidi ma pean selle kiiresti ja ühtepidi siis järjest ohtlikumaks muutumas digimaailmas targalt hakkama saama. Teistpidi ma pean oskama just nimelt igast ärivaldkonnas selle probleemi üles leida ja tulla sinna siis need IKT-lahendustega. Ja see on väljakutse. Selles mõttes, et sama kiiresti nagu muutub ka tehnoloogia, sama kiiresti muutub ka maailm, sama kiiresti muutuvad ka teiste valdkondade business. Ja see on jälle vist juba asi, mida ei ole võimalik 30 aastaks ette õppida. Ehk kogu seda värk ise loomustab see meeletu dünaamika. Näiteks, kui me kujutame ette, et tavaline telefon, mida vist keegi ma ei teagi, mis sellega teha sai omale, antu rääkida üks teisega, siis selleks, et seda telefoni kasutajat, see 300 miljonit kasutajat tekis maailmas, see võttis 105 aastat. Instagramil sama kasutajat hulgani jõuti 4 aastat. Mis tähendab, et paljud asjad tulevad hästi kiiresti kasutusele ja sama kiiresti ka nagu kaob. See dünaamik on meeletu. Ja eeldus, et me neid asju saaksime teha, me ei saa sellest IT-st ei mööda, ei ümber. Ma ütleks, et IKT on absoluutselt vajalik, kuid mitte piisav, et seda efekti nagu kätte saab. Ja mida me siis eeldused selle digipöörde jaoks on IKT taristu ja IKT juhtimine, siis on, et koolis on siis turvaline ajakohane andmesidevõrk, lairiba ühendus, seadmed on olemas ja infoturve. Ja seda mitte nagu selles mõttes, et mul üks hea sõber, kellega Riias töötasime, et siis ka, et me olime nagu seda arenduse poole peale, teised pole infoturve omad ja siis meil mõnikord tekis siuke väike diskussioon, et no jah, et siis on hästi turvaline, kui kõik arvutid pannakse maa alla, betooni sisse, mul peale ja kõik seadmed on right home, et siis on absoluutselt turvaline. Et eks see balans seal kuskil vahel ole. Et hästi mugav kasutus tähendab suuri riske, hästi turvaline tähendab natukene viletsamat kasutust. Ja
see on see tarkus, mida me peame oskama. Sest need küberohud kasvavad ja nagu jälle me teame turvalisuse poole peal. Turvalisust ei ole võimalik tõestada. Tõestada on turvalise puudumist võimalik tõestada. Ja pätid on alati sammu ees. Sest sa ei saa kaitsta seda, mida sa ei tea. Ja see teeb selle ülesande hästi, hästi komplitseeritud. Me võime ju arvata, et mis see koolis ikka tegelikult on, mida me kaitsta. Ja ressursid. Et see on ka nüüd, mis me itseasi oleme võtnud endale eesmärgiks, et koos haridusministeeriumiga aru saada, kui palju siis digipööratud kool pikas perspektiivis maksab. Et see on ka riigis oli natukene, et noh, SMITis töötades siis me nägime 3 aastat vaeva, et see teadmine kohale viia, et see nii-öelda projektipõhine arendus on tänaseks ajaks möödas. IT ühelt poolt on kallis lõbu, aga IT on, kui me oleme kasutusele võtnud, see tähendab, me oleme ütlenud A, aga kui me oleme ütlenud A, siis me peame selle tähestiku lõpuni lugema ja kogu aeg tagasi uuesti lugema. See tähendab, et meil on väga selgelt peame nii poliitikutele kui ühiskonnale välja öelma, kui me tahame kooli IT kasutada, siis ta maksab meil tulevikus täpselt nii palju raha. Ja kui me seda raha ei ole, siis sorgis me peame tegema otsused, et võib-olla siis me ei tahagi seda digipööratud kooli. Et see on väga hästi oluline teema. Nüüd digi, kuidas siis mõõtada, kuidas nüüd siis aru saada? Et see on ka jälle selline keeruline ülesanne, mida haridusministeeriumiga koos proovime nagu lahendada, sest mingil ajatkel peaks nagu ütlema, et kas siis üks või teine kool või üks või teine valitsemisala ja algusel asutus, et kui digi pööratud siis on või kui digi võimekas seda siis on. No, ühes koos ka Tallinna Ülikooliga oleme nagu sinna maani jõudnud, et sellist üheselt mõõdetavat latti ei ole olemas ja teistpidega võib-olla ei teagi. Ja siin me teda vaatame nagu siis nagu kahes aspektis. Tallinna Ülikooli soovit seda vaadata. Üks on see, et nii-öelda arengutegurid, et kuidas me üks või teine asutus tahab areneda, mis on ta oma eesmärgiks seadnud ja vastavalt selle, mis eesmärgiks on seadnud, on ka need viisid ja need tulemused on nagu erinevad. Et oluline on aru saada, et areng toib. Teispidi me ei pääse ka sellest, et mida me siis võib-olla natukene selleks alustava sõnaga nimetame, et teises otsas on siis see digivõimetus. Aga see tähendab siis seda, et seda me tõepoolest vaatame kui hügieeniteguri, et üleüldse mingisugused võimaldajad kuskil koolis olemas on. Aga need on jälle seotud sellega, et mida üks või teine kool tegelikult siis teha tahab, et siin sellest, ma ei tea, siis kahjuks või õnneks ei ole olemas sellest latti, kus me ütleme, kus kõik koolid ja kõik algusel asjast peavad üle hüppama, ja õnnetus ja häda sellele, kes sealt üle ei suuda hüpata. Sellest asja ei ole olemas. Ehk et siin küll ütleme selle võimetuse poole, et seal on nagu siis see riigi huvi vaadata, et mingi elementaarne tase oleks olemas, aga teine on pool, see arengu pool on väga selgelt asutuse enda huvi, tema enda strateegia, tema enda eesmärkidega seotud ja siin on meil nüüd siis ühes koos vaja nagu tegutseda, et see tuleks võimalikult siis lihtsalt ja võimalikult ka efektiivselt teile kätte. Nüüd vast kokkuvõtvalt siit poolt, et mis me ITSA strateegia, nüüd siis ITSA IT-strateegia mõttes oleme nagu mõelnud ja seda ka koos HTM-iga siis MKM-ile nagu näidanud, et mis me tahame saada, et siin on siis loendatud väljakutsed ja vajadused, kus me oleme eelkõige just, nagu ennist ka näitasin, selle sisupoole vajadustest lähtuvalt, et kuidas me seda õppeprotsessi tahaksime tõepoolest siis võimendada. Ja kindlasti on olemas siis ka need taristu teemad ja küberjulgeoleku teemad, millele me peaksime siis tähelepanu pöörama, et just nimelt see õppeasutuse oleks vajalik kestlik ikkate taristu. Et digiõppest alates,
Me kõik teame, et Eesti riik on hästi palju panustanud selleks, et taristu oleks olemas, aga nagu ma ennist ütlesin, siis see tehnoloogia areng on nii pööraselt kiire, et noh, see hetk, kus üks või teine õppeasutus või kool või tunneb, et jube lahe, peaaegu jõudsin sinna, mida ma tahtsin, see on kolle lühik. Kohe kiiresti läheb asi jälle asi käest ära, et see tähendab, et see protsess peab olema pidev ja ta peab olema nutikalt ja targalt juhitud ja ta peab vastama kooli vajadustele. Et me oleme väga selgelt aru saanud ka selle konsolideerimise projektiga, et keskelt lihtsalt koolide kasutustega läbi rääkimata teha mingisuguseid hankeid kuhugi, et jälle tekib olukord, et see rahulolevate hulk on väga väike. On väga suur hulk, kes tahaksid märksa paremat teenust lahendust saada ja on hulk ka neid, kes ütlevad, mis asi see, mis on see nagu peale hakkan. Aga noh, tasuta tuleb, miks siis mitte. Et siin peab seda nutikust olema. See, mis me siis tahame saada, on need tulemused. Kõik need toredad laused, mis meil on selles elukestva õppe strateegias olemas. Ja samuti siis ka need teenust ja nende arendamise pool. Ja mis need itse põhitegevused on, millega me tegeleme, et need saab jagada siis nelja blokki teenuste tootearendus ja haldus, kus me tahame seda hästi paindlikult teha siia alla kuuluvad kõik need sisseastumis infosüsteemid ja ka partnerite poolt pakutavad süsteemid on need õppeinfosüsteemid, on nad õppematerjalide repositooriumid, on nad siis näiteks Innovega koos tehtav eksamite infosüsteem ja seal eesmärkis on, et me tahame jõuda sinna, et see areng oleks ja arendusprotsess oleks väga kiire. Ehk kõik need toredad põlusõnad, millest me räägime, kiirne arendus ja nii edasi. Baastaristu, hästi oluline teema ja liikate teenuste hangetest, et siin tahaksime just rääkida nutikatest hangetest. Oleme vaadanud, et kõik hankemeetodeid, üks jõuke ahvatlevamaid hankemeetodeid on dünaamiline hange, aga kahjuks riik ei ole valmis sellised asja tegema, aga eks me üheskoos mõtleme välja, ehk et kuidas nii-öelda meie poolt läbiräägitud tingimustel iga üks saab valida omale vajaliku tasemega mõistliku teenuse. Baastaristu ja see meie jaoks on eeskätt seondub siis ka teadusasutuste andmeside võrguga ja arvutusressursiga samuti koos MKM-iga oleme hästi palju panustanud ka siis koolide kohtvõrgu arendamisse, millest täna tuleb ka ettekande. Ja infoturve nõustamine. Ja infoturve on äldes juba asi, et seda ei saa kellegi eest ära teha. Küll aga me tahame olla head partnerid, küll me tahame olla selles mõttes, et teid nõustada, teistpidi anda ka mingisugune hulk mõistlike soovitusi ja infoturve puhul hästi oluline, nagu me kõik teame, on eks riskijuhtimine. Et mingid riskid me aksepteerime, siis me peame neid mõõtma ja siis me peame adekvaatselt käituma ja peame oma ressursid nendega hakkama saamiseks. Nüüd, kuidas me te kõike teha tahame, on siis pigem itse hoiab haridusvaldkonna ikate koosvõime ja arhitektuuripilti defineerima ära teenused ja võimalikult palju tahaks teha ka erasektori ja startup community ja rahvusvaheliste seltskondadega koostööd. Nagu, noh, mida ma olen koolis, nagu väga paljudes koolis on väga kihvte lahendusi, mida kasutatakse, mida on maailmast üles leitud. Nüüd see, mida me Eestis oskame kihtisti teha, on me oskame asja omavahel turvaliselt koos tööle panna, et andmevahetus toimetada. Ja siin me näeme enda rolli. Ehk et me oskaksime teile siis soovitada, näete, need turul pakutavad teenused on sellised moodi liidestatavad. Siin on need appid, need me teeme siia juurde. Ja me hoiame seda pilti. Kindlasti anname endale aru, et sa ei ole võimeline maailmas kõikides haridusvaldkonna kõike rakendusi kõige paremini tegema. No ei ole. Ja ei võtagi eesmärgiks. Küll aga mõned asjad, kus me innovatsiooni näeme, seal me tahame olla hästi tubli. Nii et see arhitektuuri hoidmine. Defineerime ära teenused, et mida ma teenustel mõtlen, sest täna meil teenus võrdub infosüsteem. Tegelikult kui me infosüsteeme vaatame, seda siis on hästi palju teenused. Ja see, mida riik oma arhitektuuripildiga ajab,
räägime mikroteenustest, me peame sinna maani jõudma, et meil on palju koosvõimelisi mikroteenuseid, millest kool ise saab endale kombineerida vajaliku komplekti ja vahet ei ole, kus see teenus tuleb. Kõik need jälle toredad sõnad. Infrastruktuur kui teenus, platvorm kui teenus ja tarkvara kui teenus, et oma vahemata töötada. Ja lõpetuseks siis paar pilti ka, et kuidas me seda riigis oleme teinud. Siin on siis väljavõtte sellist riigi võimete või ära kirjeld võimete nagu sellist taksonoomilisest jaotusest. Kollased on need, mis on, ei ole haridus spetsiifiliselt, sest me oleme kogu ja seda me teeme koostööd paljude ministeeriumitega, et praegu siis selles koosmõjupundis on, eks just mit veab, seal on tehik on sees, meie oleme sees, kaitseministeerium on sees ja statistikaamet on sees, kõik olulised tegijad ja teisi tuleb järjest juurde. Ehk et need on need võimed, et millega see äriarhitektuuri poole pealt seome need teenused ja infovajadused, infosüsteemid lõpuks üheks tervikuks, siis rohelisega on siin siis väike väljavõtte nendest haridus valdkonna teenustest. Nüüd siit edasi, et kuidas siis hariduse andmise protsess jaguneb, et siin on siis omakorda hulk võimekusi ja kuhu me siis tahame nagu veel lõpuks välja jõuda, on siis see teenuste mäppimine sinna peale, et noh, näiteks siin on siis see õppevara haldamise võime, mis siis ühelt poolt tähendab õpiobjektide kirjeldamise võimet, et nad oleksid otsitavad, et kataloogi teenused ja veebist märgendamise teenused. Ja siis on avaldamise võime, et suvalisest kanalist oleks nüüd kätte saadavad. Siis räägin objektide kasutamise, tuvastamise võimest, et tekiks normaalne ka arveldamise mehanism sinna taha, et me teame, millised tükikesi, kes on kuskil kasutanud. Siis kindlasti on vaja seal rääkida ka ajakohase hoimise võimest ja kvaliteedi hoimise võimest. Ja seal all on siis meil teenused ja nagu siin arvel on, siis paljud asjad on vaja ka ära standardiseerida. Noh, sellise viisil see arhitektuur tasapisi hakkab tekkima. Ja seda me oleme siis kokku leppinud, et jagame kõiki oma partneritega ja arendajatega, ehk et lõpuks me siis teame, et millised andmed, kus on, millises formaadis nad on. Ja siis me seda nimetame, et iga valitsemisala tegeleb oma valdkonna arhitektuuriga, HTM ja HITSA siis haridusvaldkonnaga teised omadega ja siis on meil üleriigiline pilt on ka veel koos, et siis mis on üleriigilises mudelis ära kirjeldatud, et neid andmeid enam ei pea kirjeldama läbi selle, me tagame siis tegeliku koosvõim. Aitäh! Margus, sa ära mina veel alalt täna, mul on tulnud paar küsimust. Esimene küsimus, mis tuli, on mida tänases seadusanduses muudaksid, et innovatsioon toimuks kiiremini? Esimene asi on kohe, et see riigieelarve protsessis, et kuidas nagu raha arvestatakse ja kuidas siis seda raha nagu eraldatakse. Siis täna on niimoodi, et põhimõtteliselt nii-öelda sellest baas raha ühele või teisele teenusele ei ole. Et, no, minu hinnangul võiks taastada, mis omal ajal oli riigieelarve seadus, rida 37, mis ütles, et see on igi raha, mida siis mõõdeti kõigile juurde. Sest Ustu Ragur tegi selle informaatika fondi just selle põhimõttelise arvu, et igapäevas elu kõrvalt ei ole võimalik innovatsiooni jaoks raha kokku hoida. Et innovatsiooni raha peab olema eraldi. Ise asja, kuidas see kätte antakse. Ehk et see on, aga ta peab olemas olema. Täna, see on esimene asja, mis tuleks on öelda. Üks teine küsimus on ka, mis on väga põnev, aga läheb natukene liiga pikaks, sest meil on väga selline täpne ajakava. Ma esitan küsimuse ära, aga ma luban, et sellele küsimusele saab kirjalikult vastatud meie päeva kokkuvõttes. Küsimus oli selline, et infoturbe tagamine koolis on üks väidetavalt digipöörde eeldusi. Millised praktiliselt kolm sammu, mida saan IT-juhina tegema, et infoturbega oleks hästi? Tegelikult hästi lihtne nii kõik, see ei ole Martin pärast võib-olla vastab nagu täpsemine. Kõigepealt tuleb ära teha see riskianalüüs. Sellest hakkab kõik pihta. Ehk et aru saada, kus kohas, mis on need ohud. Ja mis on nõrkused ja mis on see jama, mis juhtub. Seda tõenäolisus hinnata. Ja siis see ongi majanduslik küsimus. Kas ma üritan need nõrkused ja ohud ära likvideerida kalli raha eest või ma olen natukene külmema kõhuga, aga panen väikse raha poti kõrvale, et kui jama juhtub, siis klätin kähku ära. Nii lihtne on. Aitäh!